Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Musidɓe julɓe tedduɓe, yeesooɓe amen ka diina e ka dawla, e karamokooɓe amen, e siɓɓe, e toolodaaɓe, e naɓidaaɓe e alhaali ko yowitii enɗan e diina. Haray ko nde wonnoo men teddiniri on wazifa national waɗoowo Conakry ɗoo hitaande kala, wano tawirno hikka ko troisième édition on. E ko hannde ɗum fuɗɗotonoo, le 12 mai 2023. Fuɗɗora ka misiide meɗen, ka julde meɗen Bambete ɗoo. Ɗum tourna haa hewtoya le 21 mai 2023. Fottite ɗoo kadi Hombe e hoore hara hewtaama e nokkeeli yogaaji. Haray ɗum ɗon no dirti seeɗa, ndaarande non ɓay on teddiniranooma immorde e mawɓe meɗen, e karamokooɓe meɗen, waɗugol ngal dental, kañum ko wazifa national, fotta e nokkuure hormanteere, kañum ka juulirde maa e zawiya, ko wayi tawana non. Alqur'aana jannge, waqtu Alla on juule, innde Alla jante, julɓe ɓe wooda ko ɓe yamondiri e ko moƴƴi, wooda ko ɓe haɗondiri kadi e ko boni, ɓe yewta kadi hakkunde julɗo e julɗo ko honno haani wonirde. Jooni non on programme ɗon hollitaama yeesooɓe meɗen ka diina e ka dawla, e nokkeeli ɗin fof ga enɗan e ka diina, haray ko hannde fuɗɗoo. Jooni non ɗum ɗon dirti. Haray bee men hollita on kadi ko honɗum woni sombo dirtugol, ɓay hari fottanaama haa letteeji hewti nokkeeli yogaaji, e nule kadi hewti nokkeeli yogaaji. Ko woni sabu dirtugol ɗum? Ko alhaali mo en fof geliɗen, mo en fof sutuɗen, alhaali meɗen ga fewndi fewndo ɗoo yaasi on deeƴa, ɓayli haray ko fii diina ni, haray ko yo yahindire, ko yo tumbondire, yewte ko haani yewte ko julɗo e julɗo haani yewte ko yewti e fii diina l'islam. Jooni non haray alhaali meɗen wonaa bee goɗɗo détaillane ko ɗum fewndi ga leydi men fewndo ɗoo, haray ɓerɗe ɗen deeƴa, haray mo kala ɓernde muɗum walaaki no haani wonirde. Donc jooni non haray an si eɗa hetti yahugol tawa laawol alaa. Ma walla an si laawol heɓike kono mo yahata ga muɗum tawa himo wondi e sunnu, mo wondi e sohla. Donc mais mawɓe meɗen ɓen tini ɓay Allah subhanahu wa ta'ala, sabu giggol ko woni hakkunde maɓɓe Allah subhanahu wa ta'ala o jaɓataa ɓe falja. Kamɓe maaki wonde haray yen dartan terrain on, fewndo ɗoo alhaali on feppondira. Jooni dirtinen yeeso haa tawata saa'i on hino hentani en fow, tawa en fow en waawa fewtude nokku gootu, jentoɗen jentaango wooto. Haray ko ɗum waɗi si ɓe maaki haray ko en dartin, haray wata fuɗɗaade ɗoo hannde e juma. Donc haray ñande kadi halda fotta ko ñalaande kaari o, no men hollitiri on non, imma ko ga réseaux sociaux, ma walla ko lettre, ma walla ko nulal kadi personnel, haray men hollita on kadi, inchallahu ta'ala. Haray non men weltori ko tawi men anndi hari fow hebulike, hebulanike tumbondiral ngal, ɓay ko tumbondiral ngal Allah yiɗi yarli, e kañum ko tumbondiral ngal suudu Allah, jannga deftere Allah nden, toro Allah subhanahu wa ta'ala, e moƴƴere hannde janngo, torano julɓe ɓen fow, torano leydi meɗen ndin, e nde heɓete moƴƴere hannde e janngo, o waɗata en ɓuttu e pottal ka leydi meɗen. Ɓaawo ɗum ɗon, waqtu farilla alansara on ko mo hawtuɗen, juuliden mo, tooloɗen nokku gootu, jantuɗen innde Allah. En fow kadi wooda ko ƴellitiiɓe ɓen e ko yowitii e l'islam, ɓe anndina en ko honɗum fewndi ka l'islam, ko honɗum faanuɗen fewndude ka l'islam. Haray non jooni meɗen toro on yo on bembu non, yo yaafo, si dirti wonaa ko alhaali on dirtini, haray wonaa yiɗde dirtinde, kono non no alhaali on ardi o, ko non o jaɓirte. Haray ko ɗum wonnoo ko mawɓe yamiri men, yo men anndi on musidɓe julɓe tedduɓe, ko hannde e juma 12 mai 2023 wonnoo ko fuɗɗotoo ga juulirde meɗen Bambete ɗoo, yaara non haa hewtita le 21 mai, fottite ɗoo kadi Hombe. Haray si ɗum dirtinaama, haray ko ndaarande alhaali mo tinɗen on. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗan en ɓuttu ga leydi men, waɗan en newye ga leydi meɗen, en fow waawen fewtude huunde wootere tawa ko nafayde en hannde e janngo. Haray eɗen tori ɗum Allah subhanahu wa ta'ala, alaa ko o alaa, alaa ko o ronki. En torki mo kanko Allah, ɓay o ronkataa huunde, yo itta en kala satteendeeji ɗin. O ittana en oo ngoƴo wonɗo ga leydi meɗen ɗon, o waɗa en fottuɓe feppuɓe e hoore ko Allah yiɗi yarli. Haray tippude e yamiroore mawɓe ɓen, ko ɗum ɗoo wonnoo ko men humpitata onon musidɓe julɓe tedduɓe, ila nden ma e yeesooɓe ga diina e yeesooɓe ga dawla, naɓananooɓe leydi teddiniraaɓe, e kadi enɗan e ka toolodal fow, e karamokooɓe meɗen woɗɗuɓe e ɓadiiɓe. Men teddiniri on wonde haray ko en jebbulo e nder ko woɗɗa, inchallah, mawɓe men tinay kadi, saa'i on ɗo henti o, en fow en tawa saa'i on henti, ɓe maakanen kadi ko ñalaande kaari. Haray ko ɗum woni toon accakke. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.